Ak-iniɣ azul, nekkini Muḥ Crif Si Lɛerbi, si Lmeɛtqa. Bdiɣ deg ubrid-agi n ccna akka d aseggas iɛeddan, aṭas akka. Armi 2020, yekteb Ṛebbi ad ssuffɣeɣ premier album, mi 2020, 2020. Atan daɣen 2023-agi, ssuffɣeɣ single, une chanson, xedmeɣ-as clip. Ass-agi daɣen, si ar zdat daɣen, ncallah, ass-agi d asawen akk, ncallah, ad nettprépari lawjid, ncallah. Ccna akka, akka bnun akka ccna-nneɣ Leqbayel-nneɣ irkelli, nebda-d akka si temẓi, nebda-d akka d imeddukal i taddart, s tgiṭart, tagi. Wigi i d-ɛeddan zik, fnan-as tbidut-agi lgaz zik, lmanche, deux fils neɣ un fil, truḥuḍ. Akka, wala zik tṣennart akkenni, tṣennarin. Neɣ lefran uvilu. Akka i fnan akk Leqbayel-nneɣ, akk sagi, akka nɛedda-d nekkni syenna, armi d tura. Après, en 84, uɣeɣ tagiṭart. Uɣeɣ tagiṭart si Zuzeg Monoprix. Yeɛni, en 84. Après, ruḥeɣ ɣer l'armée, 85, ruḥeɣ ɣer l'armée, mi ṭṭfeɣ, après, mi en 87, bdiɣ ad ttkumpuziɣ, ad nettɛellim akka cwiya. Nettɛellim ciṭ d awal, ciṭ lmusiqa akkagi. Syin wwiɣ-d amecwar akken si 87 armi 2020. Mi uqbel si 87 armi 2020, ttɛeddiɣ les émissions akkagi. Sawalen-iyi-d, ma tessnem akk ɣef Rabeḥ Tisilya. Ɛeddaɣ ɣur-s. Ɛeddaɣ Mǧahed Ḥamid. Mǧahed Ḥamid, Dda Ḥamid, yessiwel-d tikkelt tamezwarut tɛedda, yenna-yi-d ad d-uɣaleɣ tikkelt tis snat, après teɣli-d yiwet akken tedyant. Après ur uɣaleɣ ara. Acu i teqqareḍ, armi 2020, yekteb Ṛebbi s leḥbab akkagi, dɣa tikkelt teqṣer akka tella deg l'album-agi yeffɣen. Leḥbab akka, courage-nneɣ ad d-nessufeɣ akkagi. Les chanteurs nḥemmel-iten akk. Les chanteurs, ifennanen n teqbaylit, Leqbayel akk nḥemmel-iten. Mi nekkini, win semḥaseɣ mliḥ, mliḥ zik, ṛṛadyu tamezwarut asmi tt-id-uɣeɣ, asmi tt-ceɛleɣ, Lewnis Ayt Mengellat. Yekfa Lewnis Ayt Mengellat, la radio-nni, yeḍfer-it-id Ṭaleb Ṭaher. Wigi-agi, ccɣel ifennanen, nḥemmel-iten akk yeɛni. Mi wigi-agi kecmen, yeɛni s wigi-agi s wigi bdiɣ mliḥ. Ɣur-i, la chanson ḥemmleɣ akk ɣur-i nekkini. Ḥemmleɣ-tt akk. Les chansons ḥemmleɣ-tt akk. Anta d-yufraren gar-asen? Ḥemmleɣ yiwet, tin as-tt-ixebbren i Lewnis Ayt Mengellat, deg-s Lewnis acu ikerzen yiri-k. Ḥemmleɣ tin Ṭaleb Ṭaher daɣen, Gujla. Tigi-agi si zik, ak-qqareɣ, tigi-agi nettɣenni-tent. Non, ur ttekkaɣ ara. Neɣ ak-ɛeddaɣ ɣer Mǧahed Ḥamid. Très bien, yelha usteqsi-agi daɣen, atan tesmekta-t-id, terriḍ-d ar din, yelha. Ɛeddaɣ i Mǧahed, uqbel Mǧahed Ḥamid, ɛeddaɣ Rabeḥ Tisilya. Wwiɣ-tt-id quatrième neɣ cinquième place, ur cfiɣ ara. Xaṭer yenna-k les premiers, les cinq premiers imezwura, ad ɛeddin, ad xedmen enregistrement i la chaîne de baṭel. Après, ttruḥuɣ ccɣel, ufiɣ-d un obstacle dinna. Uɣal-d, uɣal, uɣal-d, uɣaleɣ, après waḥed deux, trois fois, ur uɣaleɣ ara. Abandonné. Asmi ɛeddaɣ daɣen en 2010, tagi ɛeddaɣ Rabeḥ Tisilya en 2007. En 2010, ɛeddaɣ Mǧahed Ḥamid, ak-qqareɣ ɛeddaɣ, première fois, dɣa d tagi i s-d-wwiɣ. La chanson-agi, yenna-k txuṣṣ ciṭṭaḥ le grave, mais ad d-tewweḍ. Tagi ak-qqareɣ yuɣal teḍra-d yiwet tedyant akkenni, mmi-s n ɛemmi, ad t-yerḥem Ṛebbi, ṣṣalawat akk ṛṛeḥma d ṛṛeḥma, dɣa nniɣ-as ad d-yulef akk d ayen, après, nniɣ-as c'est bon. Ak-qqareɣ a mmi, 2020-agi, leḥbab, ttsellimeɣ akk fell-asen. Leḥbab-iw, ak-qqaren ilaq a Muḥ, les chansons tesɛiḍ, ilaq ad tent-id-nessufeɣ. Meqqar yiwen n album, yiwet. Yiwen n CD meqqar c'est bon. Ha-t amek amecwar-iw yeɛni. Non, deg uxxam-nneɣ, i twacult ulaḥ. I twacult acebbeḥ Rebbi siwa nekkini. Non, tawacult, non, non. Ur d-nufi ara, ur d-ufiɣ ara. Ur d-ufiɣ ara, ama d baba, ad t-yerḥem Rebbi, ama d baba. Mi tura akka, tura llan, tura Allah ibarek, tuqur uqcic-agi. Llan. Mi taddart-agi llan daɣen, llan, Lmeɛtqa, llan. Mi di twacult ur d-ufiɣ ara. yegguma yexḍu, deg-i la tzad irennu. Iṣur Rebbi deg unegr-iw, yessexreb-iyi ddunit-iw. Mi yegguma yexḍu, deg-i la tzad irennu. Iṣur Rebbi deg unegr-iw, yessexreb-iyi ddunit-iw. Kkreɣ-d ɛyiɣ deg yiman-iw, lehna ctaqeɣ ad tt-waliɣ. Yeɣli-d ṭṭlam ɣef allen-iw, tedduɣ ur ẓriɣ sani. Kkreɣ-d ɛyiɣ deg yiman-iw, lehna ctaqeɣ ad tt-waliɣ. Yeɣli-d ṭṭlam ɣef allen-iw, tedduɣ ur ẓriɣ sani. Ur ttlumu deg yiman-iw, ayen yuran ad iɛeddi. Ttlumu deg yiman-iw, ayen yuran ad iɛeddi. Lhemm yegguma yexḍu, deg-i la tzad irennu. Iṣur Rebbi deg unegr-iw, yessexreb-iyi ddunit-iw. Wa yezha, wa yettmenni, mkul wanda yessawaḍ. Wa yufa ayen i yebɣa, di ccetwa ur t-yufi usemmiḍ. Wa yezha, wa yettmenni, mkul wanda yessawaḍ. Wa yufa ayen i yebɣa, di ccetwa ur t-yufi usemmiḍ. Wayeḍ f lhemm yettekka, yettraǧu ass-is ad yaweḍ. Wayeḍ f lhemm yettekka, yettraǧu ass-is ad yaweḍ. Lhemm yegguma yexḍu, deg-i la tzad irennu. Iṣur Rebbi deg unegr-iw, yessexreb-iyi ddunit-iw. Leḥbib anef-iyi kan, aql-iyi deg yir ḥala. Yeṣɛeb ubrid i yi-fkan, armi ḥeṣleɣ i ṭṭaqa. Leḥbib anef-iyi kan, aql-iyi deg yir ḥala. Yeṣɛeb ubrid i yi-fkan, armi ḥeṣleɣ i ṭṭaqa. Ma wehmeɣ ul-i xedmeɣ, ad ṣebreɣ terra tmara. Ma wehmeɣ ul-i xedmeɣ, ṣebreɣ terra tmara. Lhemm yegguma yexḍu, deg-i la tzad irennu. Iṣur Rebbi deg unegr-iw, yessexreb-iyi ddunit-iw. Lhemm yegguma yexḍu, deg-i la tzad irennu. Iṣur Rebbi deg unegr-iw, yessexreb-iyi ddunit-iw. Azul fell-awen, nekkini Crif Si Lɛerbi si tɣiwant n Lmeɛtqa. Bon, awal nɛedda-d seg-s, nɛid zik, ma ttɣenniɣ deg uxxam, yettili, ttafeɣ baba yettɣenni, ɛemmi kif kif ttɣennin. Après akka, des fois qqimeɣ akka deg uxxam, ad sliɣ baba yettɣenni, keččini wacu ad txedmeḍ deg uxxam, ad ruḥeɣ ad ferǧeɣ baba ad yettɣenni. Après ttɛawadeɣ-as-d les refrains-nni. Daɣen kif kif ad ruḥeɣ ɣer ɛemmi daɣen, ad t-afeɣ kif kif daɣen yettɣenni, safi, safi ad ttɣenniɣ. Après kif kif cwiya cwiya, uɣaleɣ ḥefḍeɣ les chansons. Après ttɣenniɣ-tent-id akked baba, akked ɛemmi-agi. Ccɣel yettaṭṭaf-iyi-d amundul, ttɣenniɣ-t, cennuɣ-t. Tekkateḍ kečč lamundul? Kkateɣ cwiya. Première chanson tettawiḍ s lamundul? La chanson akk tamezwarut i tɛellmeɣ s umundul, tinna n Ayt Mengellat, D acu yeẓri. Commencé si zik ttɣenniɣ, si zik, d asmi sɛiɣ 7 snin, lliɣ ttɣenniɣ, ḥemmleɣ ad ɣenniɣ. Après, la première fois mi d-uliɣ sur scène ukelli, 2021, la fin 2021, 2020. Tura, les chanteurs ḥemmleɣ-ten akk. Ulac, ḥemmleɣ akk les chanteurs, ḥemmleɣ akk ad ten-ɣenniɣ. Ttekkaɣ deg yiwet tikkelt concours, acu ur s-gmineɣ ara akk. Ma ur s-gmineɣ ara. Wwḍeɣ ɣer din, ak-qqaren ad d-terriḍ, même akka la chanson imiren, ça va pas, amek, après uliɣ-d. Bon, nekkini Lyes Dibit, tɣiwant n Lmeɛtqa, taddart Wisbaq. Donc, dderbuka-agi ḥemmleɣ-tt, kemmel sɛiɣ baba musicien, ixeddem abanju, yetteddu ixeddem zik abanju, l'année rabeḥ. Ixeddem akka des fois akka tagiṭart, ttaṭṭafeɣ-as deg cwiya dderbuka, sya akka tɛelmeɣ. Seg imiren uɣaleɣ ḥemmleɣ dderbuka, ḥemmleɣ-tt mliḥ. D Ayen tḥemmleḍ ad t-tɛelmeḍ rapide, ma tḥemmleḍ lḥaǧa ad tt-tɛelmeḍ rapide, da tɛelmeɣ-tt, ufiɣ-d akken wwiɣ-d iman-iw deg-s, da kemmleɣ. Ttɛawanen-iyi, ɛawnen-iyi cwiya. Bon, les galas-agi mazal commencé, mi nxeddem akka les petits galas nxeddem-iten. Les galas akka meqqranen, acu mazal acu. Nxeddem kan les petits galas-agi. Ok, est-ce que c'est i t-ssneɣ, yewwi-d le BEM, akken neqqar lycée, akken neqqar akken lycée, mačči akken yettɣama, neqqar akken deg la classe, sliɣ-as akken yettɣenni. Dɣa ttmesteqsayeɣ akken, ttqeṣṣireɣ akken, nettqeṣṣir akka s ṭṭabla, kulli akka teṭṭef dderbuka, netta yettɣenni. Seg wass-nni nuɣal dayen, aseggas-agi daɣen, ma kan nuɣal neqqar akken neska-d akkenni. Nuɣal nettɣama am ṭṭabla. Dayem akkenni, nuɣal nettqeṣṣir akkenni dayen, dayen. Nettawi-d kra zzit n daki, d wami la classe. Amek ara d-fetreɣ fell-aɣ? D acu n wudem ad as-fkeɣ? Ǧǧan-tt imdanen texla. Mi wwḍeɣ ar dinna weḥceɣ. Ay steqsaɣ-tt amek tella, terra-yi-d terfa, ay kfan gadaɣ iḍan. Atala ass usiɣ-d ad kem-ẓureɣ, acḥal aya ar ɣur-m ur n-ṣubbeɣ, rziɣ-d ar ɣur-m ad kem-ẓreɣ, deg-m acḥal i leɛbeɣ, a temẓi-w ass-a ad tt-id-fekreɣ, i kemm amek i m-gan wussan, i kemm amek i m-gan wussan. Atala ass usiɣ-d ad kem-ẓureɣ, acḥal aya ar ɣur-m ur n-ṣubbeɣ, rziɣ-d ar ɣur-m ad kem-ẓreɣ, deg-m acḥal i leɛbeɣ, a temẓi-w ass-a ad tt-id-fekreɣ, i kemm amek i m-gan wussan, i kemm amek i m-gan wussan. Walaɣ abrid imi yergel, rekḍen-in zik yeṣfeḍ. Ay ul fell-am inijjel, ur d-usi ḥedd ara teẓreḍ. Walaɣ abrid imi yergel, rekḍen-in zik yeṣfeḍ. Ay ul fell-am inijjel, ur d-usi ḥedd ara teẓreḍ. Win yessnen ar d-yecfu, ɣas ma yella ur d-ittruḥu, ad iwali kan uzzu, isem-iw ad t-id-ifekkeṛ. Win yessnen ar d-yecfu, ɣas ma yella ur d-ittruḥu, ad iwali kan uzzu, isem-iw ad. Tanemmirt-nwen. Awal n taggara akken, tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef ccɣel-agi txedmeḍ akkagi. U ncallah mazal ussan ar zdat, ncallah. Aɣ-as. Wigad yettwayen, ssawaḍeɣ-asen sslam, ncallah ad nili xfifit fell-asen. Aql-aɣ dagi, d tameɣra i les handicapés dagi, Umm Keltum deg Iɣendusen. Sagi nessawaḍ-asen sslam d aḥmayan i wid i ɣ-iḥemmlen, i wid iɣriben-nneɣ, imuḍan ad ten-yecfu Rebbi. I kečč daɣen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, i keččini a Ḥamid. Awal-iw n taggara, ak-iniɣ tanemmirt ɣef l'interview-agi i d-txedmeḍ. Sinna, ncallah, ad nilit xfifit fell-awen. Ad ken-d-iniɣ, ma yella wanda i nessexṣer, i yelhan ssmaḥ. Ma yella kra n wayen yelhan, atan Tesferḥem-aneɣ. Azul fell-awen. Ad d-nini tanemmirt i l'interview-agi i d-iseqsa, yexdem-aneɣ-d lɛali mliḥ, yessefreḥ-aneɣ-d mliḥ. Ad d-nini akken d-yettwayen akka tanemmirt-nwen. Ncallah ad d-nemlil lewqat igerrzen, ncallah.